Hiche thusim hi lenna 571 a thilsoh khat chu ahin. Hitia ahung len jang lai chun ahung kilelha tan. Hitia akilelhahna a ana hing sese chun a insung miteu ahi a, aloi agol ho, athisa ho tahsa chu ahin ne tauvin ahi. Hiche thilsoh hi leiset a dinga lungset umtah le agimnei loi tah khat chu ahin. Nangin jong ajona chan ana ngai le chun nahin dan kisuhmo leu jeng ding ahi. Chule thusim ingai pat masang uvin, channel kithopi nan video hi share na thei thei a ina share son diuvin kahin tem uve. Thildang ima seibe louvin thusim chun lut tau hite. Hiche thilsoh hi 12 October 1972 kum chu ahitan. South America a Uruguay kiti airport muna kona Santiago Airport che ding hi lenna khat 571 hi aumin ahi. Lenna sunga hin rugby players team khat hitoh a insung miteu aloi agol ho hi atou uvin ahi. A insung miteu le aloi agol ho chun amaho kichep gavet ding atiuvin ahi. Atou jat chu 45 passenger ahiuvin. Crew member hi mi ko ahin, agoma hi mi 54 hi ahitauvin, amaho jong chu ahung kipandoh tauvin ahi. Amaho gel a hi Santiago hi pungkah 3 kah a galhun ding atiuvin, ahung leng tauvin ahile, mun khat ahin phah uva chun hui le go ahat in, keh alha tan ahile, aban chalbeh thei talou chun mun khat chun ahung kinga tauvin ahi. Hui le go akisuh lou toh, aban chu ache be leu, buh bang lah hi aphah diu ahin, hiche jeh chun amaho jong hiche jan chu hiche lai mun chun akichol tauvin, jing nikho 13 October nikho hin go jong chu apha hih laijin, ahinlah pilot teni chun chechop ding ahi jenge, naibon naithou ta atin, nilhah lang pung 2 le minute 18 don ahin ahung kipatdoh tauvin, amaho jong chu ahung leng tauvin ahile, achung lang chu meibol hoi adim jengin, hiche phat chun 10,000 kilometer val lang sang ahin, ahin tolin, ahung leng leng tauvin ahile, Santiago ahung lhunna diu jong chu naicha bou hi ahitan. Ahinlah, hui le go, keh ho alhah jeh chun, van athim toh ahile, lampi chu amu thei tapouvin. Pilot teni jong chun, amani het het chun ahin tol lhon tan ahi. Van theng hen lang, nikho kisuh le, aboina diu ima aumpon, ahinlah van kisuh lou toh, achena diu lampi amu thei lou jeh u chun, pilot teni chun ahahsa lheh jengin. Amani jong chun, buh bang lei lah chu kakhel lou hitam atin, ATC ho chu acontact lhonin, kahung lhun diu ahitai je, ichan a kahung len diu ham hin seiyin atin ahile, ATC langa ho chun, buh bang lei lah chu nahin khel u tam atin ahile, pilot teni jong chun henge ati lhonin, hiche phat chun ATC pa jong chun, hin sunem in ahung leng tauvin ati tan. Pilot teni jong chun asunem lhonin aleng lhon tan ahile, buh bang lei lah akhel lhon dan a agel lhon vang a chun, aho lai tah chu ana hi in, hiche phat chun mol ho ata diu a um phat chun amani jong chun photlot lou a suhsang ding ati lhonin asusang lhon tan ahile, hiche chun ana vaigei lhon tan. Atolang chu atat kha tan ahile, akim a chun abong tan, atolang chu adalha tan. Hitia adalhah chun asunga tou passenger ho chu aban ban chun hui chun akilelha uvin, alangkhat a alha chu hichea ato adalhahna chu ana tabal ahitan. Hiche phat chun aleng tuh thei tapon, asih langin alengin, mun khat chu agatat kit tan ahile, alha chu abal tan, alu chu atumin aumin, atolang chu atumin aum tan ahi. Hichea chun mi 33 hi ahingin, adang sese hi athiuvin, alangkhat a atolanga adalhah nau kona alulang chu akiumna hi agamlha lheh jengin ahi. Hichea mi 33 ho jong hi, hiche muna kona hung sohcha diu hinam, ahilouva le itobang hinkho ahin man diu ham chu ahi nalaijin, amaho dingin jong aboi lheh jeng nalaijin ahi. Nilhah lang jong hi ahung hitan. Hiche lai mun ma adap jeh chun jan kah hiche loi chu holdoh tei ding atiuvin, government chun ahol ding helicopter li hin ahin sol tan. Amaho chun ahung hol tauvin ahile, hiche ho loi chu hin mudoh talou chun aum tauvin, jan jong ahi ding tah jeh chun amaho jong chun, jan a iti jong kihol tham, jinglang teng kihol tante atiuvin, akile kit tauvin ahi. Jan ahung hitan, amaho jong chun adap jeh chun lenna atolang chun alut uvin, gihna ding akisem uvin, hichea chun agih uvin, akihoulim uvin, tuni ahung lou uva le jing teng le hung teitei diu ahi, hung holdoh teitei diu ahi atiuvin, adap chu toh ahile, jan a chun Mi 33 ahin nau chun, mi nga hi athi tan. Mi 28 bou hi ahing tauvin ahi. Jing nikho 14 October chu ahung hi kit tan. Jingkah a hin government chun helicopter ijat ham khat hi amaho hol ding chun ahin sol kit tauvin. Amaho jong chun ahung hol kit tauvin ahile, amu mong mong pouvin, khat tho loi chun amu uvin ahinla, aumnau chu kotong sung lang ahi jeh chun, achung langa kona ga amu thei chu ahilou jeh chun khat tho chun adalha tauvin ahile. Hiche loi jong chun signal ga peh na ding tiuvin, lipstick nga hi lenna chunga chu SOS sut ding tiuvin ahile. SOS asut diu jong chun neocha lou ding, lentah ahi kit ding jeh chun lipstick chun atoh kit pon. Amaho chun avon poh nau suitcase ho chu alakhom uvin X lim ahin asem tauvin ahi. Hiche ni chun ahol a hung helicopter thum ho chun amaho umna chu ahin hopa uvin ahinla amudoh pouvin ahi. 15 October nikho hi ahung hi kit tan. Hiche nikho jong chun angai bang bang chun adalha pehpeh kit tauvin ahile. Amaho chun, iti tengle eihung mu uva, eihung puidoh diu hitam tin, lungkham tah in aum tauvin ahi. Alangkhat a don ding tui ho jong nei tapouvin. Buhbang ho chu akilhit uvin, hichu don uvin. Neh ding jong chu anei tapouvin ahi. Phat achen ahile, ni thum jou, 16 October nikho hi ahung hi kit tan. Hiche nikho chun pasal khat pa chun, anu jong chu ana thi tan. Anu thi keu chu hilou a, anaonu jong chu ana thi tan. Hiche ahet phat chun alung ana behseh jengin ahi. Phat ache chen ahile, amaho chun kithopina chu amu tapouvin. Alangkhat a lenna a chun neh ding jong chu aum mong mong tapon. Buhbang chu tui in akilhit uvin, adon ham ham uvin ahi. Phat ache chen ahile, ni get chan ni ahin, lenna khat hi ahung kit in, hijong chun ahin mu kit pouvin, adalha pai pai kit tauvin ahi. Alangkhat a government hon jong hiche holoi hol ding chu ahin nga tauvin. Ni get sung kihol a kimu lou ahile, athi uva hitante. Athi long u chu, buhbang ho alhah chai, lha ni jou tengle, gahol u hitin, athi long u chu, a insung miteu gathah tau hite atiuvin, hiche holoi ahol diu chu ahin bon tauvin ahi. Alangkhat a pasal khat pa hin radio khat hi ahin mu tan. Ama jong chun ahe lele tan ahile ahung che in. Hiche chun lenna 571 hi akihol tapoi ahung kiti in, hiche chun ahung thi tai. Ama jong chun bol le kit ding atin, akibol le thei tapon. Alunggel u chu anom thei tapon. Amaho chun, tua ithi jah u chu ithina diu hitam tin agel tauvin ahi. Hiche lai gamsung chu adap behseh jengin, amaho jong chun lenna touna ho chu von in po akikhui uvin, aki-ah uvin, kengchot dingin po akisem tauvin ahi. Chule, hiche lai mun a chun neh ding mong mong aum tapon. Ahinna diuva, asochatna diuva, aneh diu khat chu aumin. Hiche chu, koiman jong aneh ji lou, agel u jongle akap jeng uvin. Ipi ham itile, asopi, a insung mi, aloi agol, athisa ho tahsa chu aneh diu bou chu ahitan ahi. Amaho jong, a insung miteu, aloi agol ho tahsa ne ding chun, ahung kigel lha tauvin, ahin ne tauvin ahi. Loite ho, hiche lai tah chu ga agel tenguvin, ana lheh jengin. Nang jong, hiche bang dinmun hin hung um inlang, hung chu kha tale chun, ipi ti na um in, ipi ti lunggel na nei tadem, comment a hin sei dingin kahin tem e. Amun ma adap jeh chun, jan tengle ahusi dehset in. Amaho chun, lenna atolang akile lha hom a chun, lupna akisem uvin, sa thet in hiche chun ahuhbit uvin, hiti chun, ana gih mai mai uvin ahi. Phat ache chen ahile, 29 October hi ahung hitan. Amaho jong hiche lai mun a aum hi, 17 days ahung lhing tai. Hiche jan chun, mubang ho chu ahung chim tan. Hiche chu, pasal khat pa chun ahe in, phat chomkhat jou chun amaho umna jong chu ahin pha tan. Buhbang chun ahin vuh khum tan ahi. Hitia avuh khum u chu adap toh, oxygen ma alhom jeh chun mi get lang hi ana bei be kit uvin, mi 19 bou hi ahing tauvin ahi. Hitia buhbang in avuh khum ho chu amaho chun aladoh thu kit uvin ahile, hitia aladoh nau chun ni thum lang hi asulut kit uvin, amaho jong chu akigel tauvin. Hichea hi kium sotna ahile, hichea hi khat khat a kithi intin kithi soh teitei ding hi atiuvin, hiche lai mun dalhah ding, anai vela kho ho gahol ding ati tauvin ahi. Mi 19 lah chun mi thum chu ahung kilhengdoh tauvin, amaho chun hiche lai mun dalhah a, anaivel a kho ho gahol a mi gaseipeh ding ati jeh u chun, amaho kipatdoh ding chun, lenna atouna a akhui u songkhollum ho chu akivon uvin, kengkoh chu akiseh uvin, neh dinga athi ho tahsa chu akipoh uvin amaho chu ahung potdoh tauve. Ache che uvin ahile 15 November nikho nilhah lang ahin, amaho jong chun alel lheh jeng uvin, alangkhat a Flight 571 atounau kilehlha alulang chu ahin mu tauvin, amaho jong chun adel phei uvin, agave uvin ahile amun a chun neh ding ana dim jengin, aneh uvin, tujan hiche lai mun a kicholdo ding chun aum tauvin ahi. Amaho jong chun ahol lele uvin ahile battery lentah khat ahin mu tauvin. Amaho gel a chun battery chu ahin dalhah nau mun a chu choiphei kit a, hichea kona chu ATC ho hou kit ding, contact kit ding atiuvin, ahinlah battery chu agih val jeng jeh chun, athabei nung uva hiche adop lele diu chu ahithei lou jeh chun, hiche lai mun a chu bol den ding ati lhon tan. Aboipi lhonin, phat chomkhat aboipi jou lhonin jong aboldoh lhon tapon, hitichun aum tauvin ahi. Phat ache chen ahile, 11 December nikho ahin, phat masa ana um bangbang chun ahung um kit tan ahile, mi 19 lah chun mi thum chu ana thi kit tan, mi 16 bou chu ahing tauvin ahi. Alangkhat a mi thum ho jong chun hiche lai mun a kon chun neh ding tamtah hi akipoh kit uvin, akipatdoh kit tauvin ahi. Amaho hin hiche langa ache jeng vang uva, kho um ding ham, umlou ding ham chu ahe deh pouvin, hijongle agam leiset ahet lou jeh u chun ache poupou jeng uvin ahi. Amahon ani ani a achot jeh u chun, jan ahung hi tengle ga gihna ding sleeping bag khat nong hi akiko uvin, jan ahi tengle athum uva chun hiche sunga chun agih jiuvin, kho ahung vah tengle angai banga chun ache kit jiuvin ahi. Amaho jong ache che uvin ahile, nikhat hi mun khat aphah uva hin, amaho thum lah chun mi ni chu che kit ding, mi khat chu kile kit ding chun aum tauvin, mi khat pa chu akile kit tan, khat teni chu angai bangin ache kit lhon tai. Amani jong chu ache, ache, ache jeng lhonin ahile, mun khat a chun twi lah hi aga mudoh lhon tan. Twi chu ajui, ajui, jui kit lhonin ahile, 20 December nikho hin mi khat hi ahin mu lhon tan. Amani chun nikho sunga 61 kilometer keng lama ahin jot lhon jeh chun alel behseh jeng lhonin, nei kithopi lhonin tin agahou lhon tan ahile, hichepa chun gal a kon chun jingteng kimuto ute tin adalha kit tai. Hitia adalhah phat chun amani jong hiche lai mun a chun agih den lhon tan. Jing nikho chun hichepa chu ahung kit in, ahung phat chun lekha khat hi ahin set phei in, amani jong chun lekha chun athilto dan jouseu chu asunlha lhonin, ape lhon tan ahile, aman jong aga simin, alung ahung dongin, tuchan chan iti hing thei u ham atin, aganna thei bangin government sepai ho chu ahetsah uvin, government ho jong chun aganna thei bangin helicopter chu akimat uvin, agahol tauvin ahile, ahin mu tauvin ahi. 22 December nikho chun, hichea genthei le hahsa tah um jouse le athisa tahsa jouse chu ahin ladoh chai tauvin, hichea lenna kilelha 571 chu ni 70 jouva hin mudoh in ahung umin, amaho jong akipah lheh jeng uvin ahinlah, alunggel u anopmona ding chu a insung mi, aloi agol, athisa ho tahsa ana neh jeh u chun, ahinkho chu ichan hama anopmo ding chu musa ahin, igel jongle ahahsa lheh jengin ahi. Chule hiche sanga hahsa khat, 438 days Pacific Ocean sunga achangseh a ana hingpa thusim chu ngailou lai nahi ahile, a link hi description le comment box a kahin koi ding ahin, nana lutna nana ngai thei ahi. Tunia thusim tahtah isei u hichan chun ahitan, thusim chu nalunggel in phaten gel in lang nageldoh aum ahile comment a nalunggel nahin sei dingin kahin teme. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchau chungin kipah thu kahin seiyin, chule thusim thah ahung kit tokah sen ana ngah jing u hite. Thusim akichai tai.